kate buku songno rok saini mangkana video masa sela pada hasteo kam khanya thangai bike be accident ngai yak bike angkai bini borong nukung rok posuk sagya angkai te borong modra ko rang pusia kade ngai borok suba so san ka ngai rok suba so khadi kicha se ngai boronek kade borok pada hasteo kam khanya thangai accident ngai yak bike ta kata bukti pura haimeng to kha hinke bini bu phata musaka khanai nadi Pura-pura Indonesia, anisa help heradi. Pastia 10 tahun Indonesia, subaradi. Tripura raja ni Rusia bari. Ingkala anis rai kam khani thamani Bengaluru, anis salah. Ingkala botabo lama audio gunda deungkha tama ungkha. Towoi kelang jagai bota kethoi hospital lamang. Lamani makha bana khosa gai. Ingkala mangai ni bro khosa gai bana ta Chennai hospital o botti raja ko ngala bana tabo sungbo thamia rang kre angbo paralysis ka phaja khabo ngala bo kam khan thamani ngala bo ta tama upai ngala rang pusa bo kre do ta kura bani sa ani sa hel khairadi pastia 10 tahun bani sa subaradi tremen khanani ngala Bengaluru serai ra tiprasa Bila Chennai ni Putra Sara babu kisah pasca 10 kaya bulan kaya gerak bagradi ba tabo serai ra bon mai tungui sa Bengaluru bang Chennai ni serai ra ba tabo mai tungkho tabo na nói sa na hel khaira di bana patia khlana ni tura phanai di bo khoi de mi thade ungjak de ungjia de bote hai klai ngalai Hun tharo ka khai di bo sure bo ta hai go te ja ku thia ka tham ya ta bo tama na tama tholo samia no sa na he khaira di rang puja pas ta on 10 ta on bana bana sa khai jara de na ta kura alai sama lia alai thamu thamnya hindu himia lama lang sama no sa bana tama khai nai bana sa hele khai kora di Balai ke khakama ko te kirima singsa ko dolai district khobja Rusia bari mk parani takhu roten Tripura balai ke grei himale tabu jingzal asai leja bin family wo bahai ke bono Tamil Nadu to Tripura tlangnane bin nukhuni borok wana laija tabu phanase bini je Chennai hospital treatment ni bagai an bini tinta script bokro bohok tei ya khai to operation ni bagai tapo sini Tripura People Foundation bakhakti busy dongjak and sentabo one show laijak tam khlaiman nai bini family ni bakhakti ekdom gorib ja aw saimano joto gorib inke joto bujina nango haiban jataw bini bill 20k tabo pending abano phaidi ta khokai bukok sa obai borok na se masuba laine gorib ne mokol mukte khiklai laye bu khayok laye ongra pal baksa khaye se masuba laine obase sini thansani mare aw phaidi ta khokai bukok sa sini ta kho roten Tripura je usikang incident ongoi thamaino sing zaman suk suba laye no sini Bangalore tongnai Tripura sani bukhakte busuk mansak ang nije ba tongo pohor Tripura ang nije no suba onai ani mama klayo malai ke bini babu bo paralysis malai ke no khong jingzal ni family bisa aw masuba layana tabo bil kabang ma ngui tongo tai bini operation ni cholena ni bagai tabo bini parents nango brok wana laijak bahai ke phainai te bahai ke Chennai hapang asem thangmanai 20k rang rohoni bagai si brok tabo ulo ngui tobe abano takuk tai bukok sung zaman sa pono suba layano balai ke wana ma sangsa balai ke kirima sangsa Tripura sani bagai nogoi tongo khnai tongo norok sa kathang sin borok tok tharjago butharjago boini fatar haste ong tho niji Tripura ong tho sabni sraimon angka oti prasarok ke tini obai ki sele ona na boini asuna hamma